Azul, azul, azul fell-awen. Azul akk ay Iqbayliyen. Anida-ken? Anida-ken, anida-ken, anida-ken? Anda akka tellam a Leqbayel? Anda tellam a Leqbayel n 2019, 2020, 2021, 2022, 2023? Anda akka tellam a Leqbayel? Anda llan a Leqbayel asmi ken-sserɣen? Asmi wen-sserɣen ixxamen-nwen, sserɣen-awen igerdan, sserɣen-awen tilawin-nwen. Anda tellam a Leqbayel asmi ken-kkaten, ttawin-ken ar leḥbus? Anda tellam a Leqbayel asmi wen-id-rbizen s axxam, ttawin tilawin? Anda tellam a Leqbayel, anda tellam? Ay, tettuɣaḍ lḥal. Tettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ. Ah, tuɣalem d ikanaren-agi-na. Annect-agi ikanaren akk, ad leḥḥuɣ ɣer ɣur-sen ad regglen. Ata weḥd-i, muqel acḥal yid-sen. A Leqbayel, tuɣalem akk d ikanaren, d ixewwafen, neɣ amek? Ata. Ḍaccen, ah. Akka i xeddmen Leqbayel zdat iǧadarmiyen. Taddart kamel, kada wa kada yid-sen. Mi walan aǧadarmi neɣ apulis, ad ten-iffeɣ leɛqel. Iwi, mi walan ccix lǧameɛ, déjà ḍeḥn-as ssudunen akk. Aḥlil, neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ula ad iruḥ ad yessuden taqbaylit-is, tameslayt-is, ad yessuden taɛerbubt. Ula ad tessudunem yemma-twen, baba-twen. Ah? A wen-d-dɛun nutni s lxir, mačči d ccix lǧameɛ i k-d-idɛun s lxir. Ccix lǧameɛ d taɛrabt i izerreɛ. Baba-k d yemma-k d taqbaylit i zerrɛen. Anida-ken a Leqbayel? Anida-ken a Leqbayel? Sserɣen-ken, ssewwen-ken. Anida-ken a Leqbayel? Aql-aken-id daxel lmizirya. Anida-ken a Leqbayel? Tacekkart n ssmid ad tettemyiwatem fell-as. Anida-ken a Leqbayel? Les jeunes akk mmuten ḥerraga. Les jeunes akk rewlen di tmurt. Anida-ken a Leqbayel? Anida-ken a Leqbayel? Anida-ken a Leqbayel iḥemmlen ččuka? A Leqbayel iḥemmlen aɛebbi? A Leqbayel iḥemmlen azaglu? A Leqbayel iḥemmlen les menottes? Mu ken-wwiten ara, mu cukkeɣ tɛecqem i lbaṭel. Tɛecqem vraiment di lbaṭel. Mer tettafem ur yettekkes ara f izugar-nwen lbaṭel. Tɛecqem di lmizirya, mer tettafem ur tetteffeɣ ara. Tɛecqem di lhemm. Tɛecqem deg wayen n diri. Ur tefriḥem. Ur tḥemmilem ayen yelhan. Ur tettnadim fell-as. Anida-ken a Leqbayel? Ittuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ aneggaru kan d Uleḥlu, iɣenna-yawen, isedha-ken. Ha? Yettwaḥqer, tessusmem. Wagi d aneggaru. Mira Muknac kif kif. Anda akka tellam a Leqbayel? Ah, remarque tura kunwi xaṭ, tesɛam ccɣel. Akka a Leqbayel, yah. Tesɛam ccɣel i xqat. Anda-ken a Leqbayel, agad Rebbi? Yessawḍen armi argaz yemmut daxel usenduq, ugan-as ad iɛeddi ar warraw-is. Ugaden-t akken i yemmut, ugaden-t. Mačči d tamuḥqranit tagi. Ssawḍen armi win ihelken deg-wen, d nekkni i d-jemɛen iṣurdiyen, d lɛibad ay ttɛeggiḍen, ay ttemxelbaḍen. Yerna tugim Ferḥat. Ma tugiḍ, Mulay, ma tebɣiḍ ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, safi, tesɛiḍ l'indépendance de la Kabylie. Tu es indépendant, tesɛiḍ ara ddewla ara k-iɛawnen. Ilaq ad tnadiḍ fell-as, ihi. Ilaq ad tḥuddeḍ. C'est 2,50 euros le litre, que ça soit le lait ou l'urine de chameau. Je vais d'abord les goûter chacun séparément et ensuite je vais les goûter mélangés. Donc honnêtement, l'urine, j'appréhende. Je l'ai mis au frais, il y a, je sais pas, un fond, il y a du blanc dans le fond, je sais pas ce que c'est. On mélange. Voilà. Alors, on va ouvrir. Ça me fait peur, hein, honnêtement. Je suis déjà écœurée. Oh là là, qu'est-ce que ça pue. Oh là là. Oh là là, ça sent la ferme, les animaux, le mouton, tout ce que vous voulez, mais ça pue. Si c'était pas un remède, j'aurais jamais fait un truc pareil, hein. Je vais pas le boire à la bouteille, je vais boire dans une petite cuillère. Hop. Vrai, vrai, les amis, j'ai peur. Arwet ibeccan n welɣem a Leqbayel, arwet. Je sais pas trop. Oh là là, j'ai peur. Ad ken-ttkellixen ibedwiyen, ya. Comme on dit, one life, hein. Bismillah. J'ai préparé un sachet. Ibeccan n welɣem, ad k-iqqar bismillah. I Leqran-nsen, chameau d cciṭan. Meɛna tessen ibeccan-nsen. Ah, c'est un goût dégueu, ça pue, ça sent la ferme, ça sent horrible, c'est hyper salé, hyper salé. Aha, meqqar tagi tɛawen-aɣ-id. C'est un sale goût même dans ma bouche, je sens que mon haleine sent mauvais, là. Oh là là. Tessames ibeccan n welɣem-agi. C'est horrible, je vais goûter le lait en même temps, ça va faire peut-être passer le goût. Bismillah. Ça va, le lait, il est bon, il est super bon. Ça a pas de goût spécial. Bon, allez, je vais mettre une petite cuillère d'urine à l'intérieur et je vais essayer de tout boire. Ah, neɣ Rebbi ma tedɛa, tebɣam ad tuɣalem ay Iqbayliyen. Ad tessem ibeccan n welɣem, bac ad tgerrzem, bac ad teḥlu. Drus i iɛeddan fell-awen. I teqcict-agi daɣen, takit, i wumi d-ceggɛen la convocation, tessnem-tt? Ha? Taqcict-agi. Ceɛlen-as la convocation. Convocation de Hakima Sbayḥi par la BRI, munie de son passeport. Ilaq ad tawi yid-s apaspuṛ. Safi, tettili migrée tagi neɣ amek? Dagi tettɛaci. Ugaden ad d-teffeɣ. C'est grave. Fhimeɣ ara nekkini. Anda nebɣa nessaweḍ akkagi? La, ma ẓriɣ. Xaẓer tura daɣen takit ay atmaten, les salons de livre-nni xeddmen akkenni, quand il s'agit d'un Kabyle, am yiwen Saɛd-nni, ugin-as ad ixdem le salon-nni, enfin, une petite conférence de rien du tout kan akka ɣef tejmaɛt. Ha? Ugin-as. Dadda-twen Ɛebbas Lmadani, fkan-as l'autorisation, café littéraire à Aokas, autorisé à un islamiste, mais la conférence de Younes Adli, intellectuel, a été interdite. Ha-t-an. Ha-t-an Ɛli Belḥaǧ, fkan-as l'autorisation, alors que Younes Adli ugin-as. Mačči d tameḥqranit tagi? Anda tellam a Leqbayel yettnadin ḥaca les intérêts-nwen? Les intérêts-nwen atna deg ifassen n l'État algérien, ma tebɣam ad truḥem ad ten-id-tekksem, ma tesɛam ciṭuḥ n ddreɛ. Tfehmeḍ? Mačči ar gma-k i llan les intérêts-inek. Les intérêts-inek atna di l'État. L'État algérien i yeččan akk afwad-ik, i yeqlan afwad-ik. Rnu-yas da, wagi zeɛma ad d-iffeɣ le truc-agi. Ah, wagi. Ara s-yeqqar, slet-as ay atmaten. بعد ما رات الرئيس شيخ على حكاية القضايا تاع المؤامرات، ومن نهار الكل يحكيو على المؤامرات، يوليو هما يعطيو فينا في معلومات غلطة ويوحوا لنا بوجود مؤامرات. هذا مناش خايف أنا تو. دخلت أنا هنا في لا، خايف، صح. As-yeqqar ana xayef min Lǧazair. كذا بالذات، وعلاش الجهة اللي سميتها هي؟ D atunsi. الجزائر أكثر دولة اليوم يهمها، اللي يهمها الوضع الأمني في تونس. تقصد في عودة مثلا بقوة صفحة المارد هذيك والتسريب بخصوص القضية هذه؟ اليوم الجزائر عندها un objectif، وأنه الوضع في تونس يلزم يبقى وضع مستقر. وهما من حقهم راهم. اي، وضع مستقر. فهمني. اي، هو جيد. ايش معناها وضع مستقر؟ اي، جيد انه جيد، يتمنوا لك. إيه. Alors, ad nerr wayeḍ, yiwen Umerruki. Tura wagi d Atunsi, a wen-iqqar belli ana xayef men Lezzayer, ad ɣ-d-fken des faux renseignements, des faux, ẓer amek txeddem Lezzayer, bac ad sḥeṣlen Tunes. صحيفة فيغارو الفرنسية تتكلم على الإنجاز الكبير اللي دارو المغرب في المونديال، وقال على أنه احنا كجزائريين صفقنا للمغرب كما صفق لنا المغرب نهار دينا كأس إفريقيا. اسمح لي السي عبد المجيد تبون، ماشي بحال بحال. نهار فاش كانت لعبة الجزائر والفريق الجزائري في كأس إفريقيا، ويمكن كيدوز من الدور للدور، كانوا المغاربة كيخرجوا في المدن كاملة بدون تحفظ، وكيرفعوا الأعلام المغربية والأعلام الجزائرية فرحا، وداك الشيء كيخرجوا من الداخل. ولكن مع الأسف السلطات الجزائرية وانتم كنظام عسكر عطيتوا التعليمات ديالكم للإعلام على أنه ما يذكرش هذه المسائل وما يذكرش هذه الإنجازات ديال المغرب، وما يبين حتى شي حاجة اللي غادي تبين مسألة إيجابية للمغرب. التلفزة الجزائرية ما ذكرتش كاع النتيجة ديال المغرب. فالتدخل بغيت نرد على الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون. Tanemmirt-ik, eh ben, c'est une vérité. C'est une vérité dinna, parce que d lekdeb. Twalam akk ffren akk, ttfaren, ur ttaddren ara akk Lmerruk. Tura, iruḥ Monsieur Tebboune, Abdelmajid Tebboune, iruḥ ar yiwen n journal iṛumyen, as-iqqar nekkni nefreḥ-as i Lmerruk, am akken i ferḥen nutni asmi newwi la Coupe d'Afrique. Mais non, mais non, ya Si Abdelmajid Tebboune, راك كذاب، راك خداع، راكم كاع خداعين. Ur ara. Awen-d-rnuɣ yiwet nniḍen kan ad neḥbes. Ay Iqbayliyen, ur ẓriɣ ara d acu-ken tura, ma Iqbayliyen ur wen-semmiɣ neɣ amek. Annect-agi akk iḍerran yid-wen, iḍerrun, yerna aql-aken-id, ur ẓriɣ ara, wallah, j'ai rien compris. J'ai rien compris. Aql-i d amɣar nekkini, lukan ad iɛeddi fell-i lbaṭel dagi, ad d-neṭqeɣ, ad wteɣ, ad nnaɣeɣ, c'est normal. Kunwi, a ddin n Ṛebb, aucun avenir, aucun espoir di ddunit-nwen. Nekkni meqqar dagi, ma yella tṛuḥeḍ ad tkecmeḍ ɣer lḥebs, neɣ ad k-nɣen, temleḥ ddunit. Wallah a sidi, ad tendemmeḍ ma temmuteḍ. Wallah ar ad tendemmeḍ. Kulci yelha, kulci igerrez, kulci yecbeḥ. Ama déjà, ma d iɣimi ad teqqimeḍ dagi, ma d iɣimi ad teqqimeḍ dagi, ad s-teqqareḍ, a lufan ur ttemmateɣ ara ddunit, ad kemmleɣ ddunit-agi des siècles et des siècles. Ma d iɣimi ad teqqimeḍ. Par rapport ar kunwi dinna, zzbel, iqerɛunen n plastik, rriḥa, takerḍa, lxeddiɛa, lxuf, lmizirya, laẓ, lhemm, lehdur n lɣaci, lkeṛh yegga, rregmat, d acu tḥefḍem ar tneslemt? D ayagi. Amek ara tkerheḍ wihin, amek ara theddreḍ ɣef wihin, amek ara tregmeḍ wihin, amek ara tettwaliḍ tameṭṭut, amek ara tettwaliḍ yemma-k, amek ara tettwaliḍ, mais c'est pas possible ça. Ay, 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 ay. Ay, a win. Ay, tura, ma yella kul yiwen deg-wen yebɣa ad yuɣal d Ṛebbi weḥd-s. Ay, non, tesɛam Ṛebbi, yella kan yiwen, normalement, i yettili. Ttilin ara akk d iṛebbiwen. Tuɣalem akk d iṛebbiwen, kunwi. Akka, ihi, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste d aqeṣṣer kan akka ciṭuḥ. Yerna d asemmiḍ ass-agi, atan icerreq-d cwiya n yiṭij. Lameɛna, akka, ma tebɣam, ad wen-sɛeddiɣ kan akka ciṭuḥ asif. Win ur s-necfi ara, nekk ḥemmleɣ asif. Kkreɣ-d rrif n wasif d'ailleurs. Ḥemmleɣ aman, ḥemmleɣ aman nekkini. Parce que d aman i d ddunit, d aman i d l'oxygène, d aman i d kullec. D aman akk, kra n wanda ulac aman, ulac ddunit. Ulac ṛṛuḥ ara iṣebren bla aman, ulac. Ttjur neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ, neɣ même takeṛṛust, amutur n tkeṛṛust ilaq yeḥwaǧ aman bac ad icufi. Voilà. Eh oui. Allez, ɛawen mleɣ ciṭuḥ, ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi. Une belle image. Une très, très belle image. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i ṣṣut-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi aɣ-d-ittabaɛen. Nḥemmel-iken akk aṭas. Tanemmirt-nwen.